Wus kabiaya. Inggih. Ida dané para pamiarsa, né mangkin jaga atur uningayang titiang. Mungguing gatra swayambara nirika ring jagat Mesir sampun nglimbak kabiaya ring jagaté. Mamireng sebeten langit. Yan tan iwang antuk maosang, méh-méh sampun makasami miragiang gatrané punika, sabatek anu wénten iriki ring soring akasané. Sanggup balian pada osang. Punika taler watek para sengguné, watek balian dedukuné, makasami wiaktipun uyang balangsah miragiang gatrané punika. Kancan lanang kimud sami. Bilih-bilih taler para lanang-lanangé pamekas, para teruna-terunané makasami punika kimud, tan ja wénten ané purun jagi nyarengin swayambarané punika. Miwah Ida dané sami. Déwa Ratu Agung rasa-rasa rep-irep makasami tan ja purun wénten sané makaliasan Ida danéné makasami. Mundur noreng bani rauh. Riantukan ri sasampune nglimbak gatrane punika wiakti, makasami sang sane miragiang makakirig makasami. Hina beteng aksara. Yen diamunikane te kawentenane, rasa-rasa nenten wenten aksara riki ring jagate. Kancan wiku. Ida Sang Maraga Waged Wicaksana, inggihan punika Ida Sang Maraga Sulinggih, taler Ida nénten ja purun pacang lunga mrika ka jagat Mesir. Pada ibu Sapunika riantukan makasami tur maning ajerih ring sajeroning pikayun. Duaning manut kadi daging uger-uger swayembarané, pét paradé kasor sinah lakar kapademang. Nah. Yéning menang mengasorang. Sakémawon, yén di pét paradén ada pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, wastu sida mikolihang ring sajeroning pacentokan. Nah. Kanggén rabi ngodag gumi. Sinah pikolihipun pacang ageng pisan riantukan pacang kanggén rabi antuk Ida Déwagung Istri Diah Adnyaswari, taler jaga kamadegang nata irika ring jagat Mesir. Sami pada sumbang saya. Riantukan kadi asapunika wantah ja daging uger-uger sajeroning swayembarané punika. Mawasana raris makasami sang sané miragiang rasa-rasa sangsaya ring sajeroning kayunipune. Watek panjang menandingi. Napi malih yén baosang ipun i peretak jana yadiastunipun sampun miragiang. Ten ja purun ipun pacang nangah mrika ka jagat Mesir, pacang macentok majeng ring Ida Diah Adnyaswari. Ya. Telah sebet tenin langit. Déwa Ratu Agung makasami dados makakirig. Mundur makasami rasa-rasa sané wénten iriki ring betén langité. Wicaksana Sang sané sampun kabaos waked wicaksana ring sajeroning tatwa, ring sajeroning aji kadiatmikan, naler nénten purun macentok mrika ka jagat Mesir. Nah. Kocap saking Pura Brata. Sakémaon, yadiastun rasa-rasa makasami ten wénten purun pacang nangeh mrika ka jagat Mesir, wénten siki nglintik nglelatu iriki saking Pura Barata. Dané tamta mireng mangkin. Boya ja wénten tios wantah maparab dané I Wayan Tamtam. Taler miragiang paritatas ring gatrané punika. Koban Hindu. Bagus Riri wicaksana. Iya, tekocap désa Pura Baratané punika wantah jeg kekuban Hinduné, yéning baosang raris minakadi dané Wayan Tamtam, urupan danéné kalintang apekik, taler dané kalintang wicaksana pisan.